Perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, gundari sibenaken Pekan Kebaktin Keluarga GBKP i bas wari ntah pe berngi peduaken, Senen 16 November 2020. Guna memulai kebaktinta, ras kita muji Dibata i bas kitab ende-endenta, engkap ibabai song leader ras pemusikta. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si lit i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi, Tuhan, kami ngataken bujur bage pe ermengkah ate ku Kam saja, sebab ikejap kami erkite-kiteken pengarak-ngarakNdu, lias ateNdu banci denga dalani kami kegeluhen kami seh i bas paksa enda. I ja Tuhan, kentisik nari ibenaken kami kebaktin Pekan Keluarga GBKP i bas wari si peduaken enda. Mindo kami alu meteruk ukur man Tuhan, kuasaindu kami kerina si bertugas, gelah tugas ras tanggung jawab kami banci idalanken kami alu mehuli. Bage pe kerina ngawani perpulungenndu si lit i bas belang-belang Klasis Riau Sumbar enda, enda pe dem pasu-pasu si rehna i bas Kam nari, bage pe banci ikutina kebaktin keluarga enda lit i bas keluarga lepas keluarga, banci lit i bas mejuah-juah. Ngarap kami, Tuhan, Kam si erkuasa man kerina ngawani perpulungenndu, gelahna kebaktin Pekan Keluarga GBKP enda banci erdalan alu mehuli. Endam pertoton kami ras pengarapen kami, reh kami man Kam, erkelang-kelangken Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Kata penaruh i bas Pekan Kebaktin Keluarga GBKP-ta, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Wari peduaken kita pulung ku bas jabu enda lako nerusken Pekan Kebaktin Keluarga. I bas kesempatan enda, ibabai kita ras isi jabuta lako tetap ersembah alu tutus. Benaken i bas jabuta nari, kita ersembah nehken kehamatenta man Tuhan, si tep-tep wari pekena-kena ras mereken kegeluhen man banta. Mari dage sidahi Tuhan, sisembah Ia alu pusuh meciho ras dem pengataken bujur. Tole sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-enden nomor 348, ibabai pemusik ras song leaderta. Kebaktian enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, Tuhanta Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tupung aku tayang i das ingan medemku, kuinget Kam, gedang-gedang berngi rukur aku kerna Kam. Turang ras senina, mari dage sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 388, ibabai song leader ras pemusikta. Kinata jabu-jabu perpulungen, i bas ndalani wari-wari kegeluhen, erbage dalanna si erbahanca ateta ceda, bage pe si erbahanca ateta meriah. Tupung situasi susah, nterem si nilah i bas erkiniteken, iarapkenna gegeh ras penampat kalak si deban, kuasa Dibata e tempa la ernalem man bana. Payo Tuhan, apai ka wabah virus corona enda la erngadi-ngadi, tersungkun rusur bas pusuhku, uga nge pagi kedungenna, tuhu kin lit Tuhan si nampati? Nterem kalak si njadiken teknologi jadi dibatana. Sebab teknologi akapna si banci njabap persoalenna. Teknologi banci nehi sura-surana. E maka enggo akapna perlun HP asangken Kata Dibata. Erkiteken melala kesibuken arah HP, enggo lupa ersembah i bas jabu-jabu. Tuhu latih kal akap kami ndalani wari-wari, Tuhan. Kujah, kujenda kami ndarami serpang pulah. Seh maka lupa kami ersembah, nehken kehamaten kami man bandu. Lupa kami adi ndauh ras Kam reh latihna akap kami ndalani kegeluhen. Siakuken kelepakenta i bas kita la setia dingen kurang tutus ersembah man Dibata. E maka sipuji Ia arah Kitab Ende-enden nomor 436, ibabai song leader ras pemusikta. Kerina salahku i adepen. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas pustaka, Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita ersura-sura gelah kita setia man baNa. Amin bage gia, belinen nge lias ate si iberekenNa asangken cemburuna. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Itulak Dibata nge kalak si meganjang ukurna, tapi man kalak si meteruk ukurna iberekenNa lias ateNa." Turang ras senina, meriah ukurta ngaloken perkuah ate Dibata si mbelin e, e maka sipuji Ia arah Kitap Ende-enden nomor Ngoge Kata Dibata. Turang ras senina, seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Heber 10 ayat 19 seh ayat 25, iogeken kami jenda nari. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita mengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage, sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kinitekenta si tetap. Alu pusuh peraten si bersih i bas pengejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah Ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e, siah-siahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Si barenda me ogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, kami ras seisi jabu kami reh ersembah man Tuhan saja. Dage ngerana Kam arah kataNdu, Tuhan, si mpegegehi kami kerina sada jabu. I bas Yesus Kristus isehken kami bujur man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina perpulungen i bas Klasis Rio Sumbar enda. Salam sehat, Tuhan tetap si masu-masu kita kerinana. Janah bahan Khotbahta i bas wari si peduaken enda emkap ibuat i bas Daniel 6 ayat 1 seh 10. Daniel 6 ayat 1 seh 10, bagenda katana. Daniel i bas lubang singa. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si itugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e, iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e ersura-sura ia ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage, wakil-wakil raja si debanna bage pe gubernur-gubernur erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e. Tapi la datsa. Sebab Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel, sekatan arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanndu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si arus ipatuhi, e me kidekah 30 wari la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata ntah pe man manusia seakatan man bandu saja. Ise si ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ingan singa. Dange iperdaratndulah perintah e, jenari tamaken capndu i je maka perintah e enggo esah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci iobah-obah." E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perintah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna. I datas loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je, ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, si menjadi tema ndai emkapken ersembah i bas jabu. Tentuna konteksna sendah kita ersembah i tengah-tengah jabunta, ibuat i bas uga kegeluhen Daniel. Adi sioge ndai dari awal perdalanen kegeluhen Daniel, ketika dia dipercayakan memegang suatu kuasa me ningen me bage ya, i bas paksa si e ia iangkat jadi gubernur i bas kerajaan Babel, lit si cian ate ndangi ia. Dicari-cari kesalahannya, tidak didapatkan di mana pun kesalahannya. Karena memang di samping dia gubernur yang takut akan Tuhan, ya, ia pe gubernur si cerdas, si disiplin, si jujur, janah buah-buah kiniteken e teridah kal arah pendahinna. E maka, bicara idarami pe celah-celah kesalahan Daniel enda la idatken bas paksa si e. Tetapi iblis memakai teman-temanna ndai tidak berhenti sampai di situ saja, mencari di mana sisi yang bisa dimasukkan supaya menjatuhkan Daniel. E maka idahna Daniel enda berbeda kak si isembahna Dibata atena. Ya. Lit bedana ia ras kami bas pemikiren kalak enda ndai. E maka e ipakeina agamana, ipakeina Dibata si isembahna e, gelahna e kari menjadi kesalahenna untuk tidak mengikuti aturen-aturen raja i bas paksa si e. E maka nina katakenna man Raja Darius, puji-pujina lebe Raja Darius ndai me bage, "O Darius, Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. E maka kami si ngikut-ngikutken kam, ya, wakil-wakil raja, gubernur, pengawal, kerina nyembah kam bage me kira-kira. E maka pedaratndulah surat gelah 30 wari dekahna la banci kami mindo man dibata-dibata si sembah kami, bage pe man manusia, kepada siapa pun tidak bisa, kecuali kepada Raja Darius. Maka bandulahken capndu, ya, tandandu kam setuju, menyetujui perintah ini supaya dilakukan man bas paksa si e menjadi undang-undang Medi ras Persia. Maka Raja Darius pe mengikuti, ntah pe ngelakoken si e erkiteken bas paksa si e pemindon, janah dia ka posisina pe raja, lo dalih dalanken, me bage, lo dalih. Tetapi sebenarnya dina sitelusuri, lit ka nge hati kecilna menolak itu. Tole ka pe i jenda kekelengen ni Tuhan, ikatakenna ndai, ketika mendengar berita itu, Daniel tidak surut. Ih, enggo ka kepe ipatuhi pe peraturan ndai bahwa itu adalah peraturan tertinggi pada saat itu, dia tidak surut dalam cara dia menyembah. Tetap ia uga semalna ia naik ia ku datas lotengna, lit sada kamar i je, lit ka jendelana, petala-talana, dia terlalu terbuka. Dia tetap beribadah kepada Tuhan. Jadi, aminna pe bas paksa si e lit peraturen yang sangat erat banci e menghilangken ia dari jabatenna paksa si e, la ia mbiar guna ersembah man Tuhan. Jadi enda me i bas berngi si sendah enda menjadi konteksta guna ngelakoken uga ersembah i bas jabu. Niakap kami adi sinin ntah labo bagi raja, bas bagi Daniel enda kal tantangenta guna beribadah. Ya. Ntah labo bagi raja, bagi peraturen si ikeluarken Raja Darius enda kal peraturenta ersembah me bage. Tetapi jujur kita, masih sering kita i bas ngelakoken ibadah enda masih sesuka-suka hati kita. Masih sebenar-benar yang kita pikirkan. Ate-ateta saja denga bage. Gua siakap pas bage. Tapi adi nandai i jenda Daniel, la bage. Memang kai si ilakokenna selama enda si iyakinina itu adalah sebuah ibadah, ketika dia berjumpa dengan Allah itu di dalam suatu ruangan, maka e ka tetap ilakokenna i bas ia erjumpa ras Dibata e. Jadi, uga maka banci kiniteken Daniel e paguh kal, aminna pe mberat tantangen yang untuk mencari kesalahan dia guna tidak ersembah, tetapi kepeken adi sinin sitelusuri kegeluhenna emkapken lit i je kiniteken si paguh, si erbahanca ia la mbiar ngalaken perbeben, bage pe ancamen si bas paksa si e. Em kata kuncina kal. Kinitekenna ndangdangi Tuhan tidak membuat dia surut, walaupun kondisi, ancaman, ntah pe tantangan pada saat itu sangat-sangat, ya, banci kataken menekan ia. Kekelengen ni Tuhan, kai si menjadi bahan perenungenta i bas paksa si enda, terlebih i bas masa-masa pandemi enda, tentuna melala kal tantangenta i bas kita beribadah. Tetapi hari ini arah tokoh Daniel, kata Dibata ngatakensa, maka janari pe kita banci situhuna ersembah. Subuk i gereja, i rumah, i kantor, i juma, ras si debanna. Di mana saja. Karena sebenarnya penyembahan itu adalah kita ras Dibata. Jadi menyembah di dalam roh. Bagi pernah si inget uga percakapen Jesus ras perempuan Samaria, kai nina, lit pagi paksana, lanai kalak ersembah i gunung-gunung, i bukit, i sinagoge, di mana pun tidak. Tapi pada akhirnya dia menyembah Tuhan itu di dalam roh. Bage me i bas pemasmur pe ndai, tupung tayang pe aku, bas ingan medem pe kupuji Kam, o Tuhan, nina. E maka i bas berngi si sendah kekelengen ni Tuhan, mari sitole sibangun relasita dengan Tuhan, relasi ernande, erbapa, bage ka pe anak-anak si tading i bas jabunta bage. Jadi, ketika kita membangun relasi dengan Tuhan, kita harus membangun relasi dengan suami, istri, anak, guna banci ka kita si menjadi gereja kecil ersembah man Tuhan. Aminna pe genduari lit virus corona si ngambati kita ku gereja. Jangan buat itu menjadi kita pribadi yang sebebas-bebasnya. Ya, jadi lit nina pernah bagenda, Pandemi COVID-19 enda sebenarnya membuat kita tidak terikat dengan PJJ, tidak terikat dengan kebaktian Minggu, tidak terikat dengan PA-PA. Tetapi kita terikat dengan dunia, ketakutan, dan rutinitas kita sehari-hari. Mau pilih yang mana? Terikat dengan kebebasan kita yang membuat kita sibuk dengan rutinitas kita, kesenangan kita, atau terikat dengan ibadah-ibadah yang Tuhan tentukan, yang sudah Tuhan perkenalkan melalui kin nabi-nabi awal, seh ka melalui gereja si itandai kita genduari. Baik ndai i bas ogenta pe i bas Heber. Maka ula kal si ndigan pe si pedauh ibadah-ibadah e i bas kegeluhenta. Karena hanya melalui ibadahlah kita banci jumpa ras Tuhan. Janah ibadah e la hanya dilakukan hanya bas gereja, tetapi bas pendahin, i ja pe kita ringan, tupung kita ngerana ras anak-anak, tupung kita ngerana ras perbulangen, tupung kita ndalani wari-wari enda, menikmati alam, menikmati situasi sulit enda. Kita harus tetap menjadi pribadi si ersembah man Tuhan. Mari dage tetap sibina ketutusenta, keteraturen jabu guna ersembah man Tuhan, gelahna kita ngasup ngalaken perbeben e. Orang yang menyembah Tuhan, jabu si ersembah man Tuhan, bukan berarti jabu yang akan dihindarkan dari segala perbeben, tetapi jabu si ersembah man Tuhan akan dibekali dengan tentara-tentara kuat, ntah pe keimanan-keimanan yang kuat guna ndalani kegeluhen enda. Bagi ndai Daniel, lanai bo tole uga galangna perbeben si banci mengancam kehidupannya, tetapi itu tidak menggoyahkan dia ersembah man Tuhan. Bage ka pe kita, aminna pe lit pinakit, aminna pe lit genduari paksana kal krisis ekonomi, atau melala kal pergumulan-pergumulan si deban, jangan buat itu sebagai tantangan untuk ersembah man Tuhan. Tetaplah menjadi jabu si ersembah man Tuhan, karena tantangan yang kita pelajari bas pustaka, iayak-ayak, ntah pe iberhentiken, itu kita tidak dapatkan sekarang. Sekarang kita hanya punya tantangan tidak bisa berkumpul bersama-sama untuk menyembah Tuhan. Tetapi melakukan penyembahan dengan keluarga dan diri kita sendiri, itu kita diberikan kebebasan yang seluas-luasnya. Kekelengen ni Tuhan, jabu si ersembah man Tuhan, mau terikat yang mana? Kebebasan untuk hidup menurut kehendak hati, atau kebebasan untuk tetap terikat akan firman Tuhan? Adi ateta tetap terikat dengan firman Tuhan, maka ula pernah berhenti menjadi jabu si ersembah. Dibata si masu-masu kita kerina, amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, wari enda kami erlajar arah Daniel, si tetap ersembah man Tuhan aminna pe mbue kal tantangenna, bahkan sampai dia diberikan hukuman ketika dia menyembah. Man kami, anak-anakNdu, si bas paksa enda masih mempunyai kebebasan beribadah i bas tengah-tengah jabu kami. KesahNdu si badialah si ngajari kami ersembah, maka tuhu-tuhu ipehaga kami Tuhan si Mada Kuasa i bas kegeluhen kami, alu kiniteken kami si paguh. Dingen bage banci idalani kami wari-wari enda, aminna pe melala tantangen, ancaman, bahkan pandemi COVID-19 yang memunculkan banyak dampak man kegeluhen kami, kami tetap kuat. Karena Allah yang kami punya sangat kuat. I bas Yesus Kristus ikataken kami bujur man bandu Bapa. Amin. Perpulungen Tuhan, gundari seh paksana kita ngakuken kinitekenta, radumken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si sokkel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken nggeluh i bas mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jena reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kini kiniteken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh paksana kita nehken persembahen. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21. Man kalak si ngkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Iher kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta 420, ibabai song leader ras organista. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaat ras persembahen, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda kami kerina perpulungenndu i belang-belang klasis Reo Sembar erbahan kebaktin guna ersembah man Tuhan. Tetap Kam si nampati kami, maka setiap jabu-jabu i belang-belang klasis Reo Sumbar enda jadi jabu si ersembah man Tuhan Dibata saja. Bage pe ertoto kami, Tuhan, ndangi-ndangi kekelengen kami si menjadi tuan rumah i bas setiap si lakoken kami, i bas setiap runggun-runggun, tentuna enda enggo iaturken gerejandu, Kam tetap si nampati, si masu-masu pendahin, bage ka pe kesehatenna kerinana. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami ndangi-ndangi kerina ngawan perpulungen, maka tetap setia ras tutus ersembah man Tuhan saja. Karena terlebih dahulu Allah menunjukkan kesetiaan-Nya man kami. E maka kekelengenndu e lah Tuhan, si menggerakken kami lalap i bas kegeluhen kami, guna ersembah man Dibata si setia e. Sampatindu kami i bas setiap perbeben kegeluhen kami, secara khusus i bas pandemi enda. Gelahna kerina ngawani perpulungen i belang-belang klasis Rio Sumbar tidak membuat pandemi Covid ini hanya sebuah alasan sebagai alasan untuk tidak menyembah Tuhan. Tetapi kiranya pandemi ini tetap menjadi kekuatan kami guna lebih dekat kepada Tuhan. Seberapa banyak ancaman dan tantangan yang kami dapatkan saat ini tidak menghalangi kami untuk menyembah Allah yang hidup di dalam kehidupan kami. Karena kami yakin dan percaya kami ada saat ini, itu semuanya berkat anugerah Tuhan. Gelah namin penggejapen si bage, Tuhan, kiniteken si bage, banci min seh man kami kerina perpulungenndu i belang-belang klasis Rio Sumbar. Kami enggo erlajar kerna katandu arah Daniel. Bahkan situasi, tantangan yang sangat menekan pun, Daniel masih menyembah Tuhan. Kiranya kami juga dikuatkan menjadi jabu si ersembah i tengah-tengah jabu kami, baik anak-anak kami, perbulangen, ndehara, seisi jabu kami, bagi kai nina Josua, kami ras seisi jabu, Tuhan saja isembah kami. Bage pe kami kerina anak-anakndu si enggo nandai Kam secara khusus i belang-belang klasis Rio Sumbar enda. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami ndangi-ndangi persembahen si enggo isehken kami, Kam si ngalokensa, maka banci pergunaken guna kiniulin kerina kami ngawani perpulungen, tambah-tambah si kami banci ngasup mpermuliaken gelar Tuhan arah setiap dahin-dahin gerejandu. Endam kami anak-anakndu Tuhan, si lit i bas keadaan sakit genduari, Dibata si nampati mpepalemsa, si lit i bas keadaan susah baik secara ekonomi, bage pe keharmonisen keluarga, i bas si e pe Dibata si nampati gereja yang hadir, maka banci memulihken keadaan kerina perpulungenndu. Endam kami kerinana, anak-anakndu si ersembah man bandu Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Gundari seh paksana kita ku bas perpadanen ras Tuhan. Turang ras senina di COVID-19 enda langa erkedungen. Kesusahen reh tambahna. Si nuan la jumpa ergana. Pendahin ras perbeliten reh urakna. Man ise nge enda kita ngadu? Erpadan aku, Tuhan, lanai kudarami gegeh si deban. Man bandu aku erpengendes, man bandu aku ngadu, i bas Kam, Tuhan, aku megegeh. Teknologi tuhu mereken serpang pulah si kentisik. Tapi lit ka nge keterbatasenna, labo ia ngasup mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man banta. Lanai kami nundalken Kam, Tuhan, erkiteken kemajun teknologi enda. Erpadan kami tetap setia dingen tutus ersembah man bandu, radu ras kerina isi jabu kami. Sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-enden 433, ibabai song leader ras organista. Mari dage ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan, i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empa kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dalani wari-wari si isikapken Dibata man bandu, setia dingen tutuslah ersembah man Dibata i bas jabundu, si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, salam sehat i bas belang-belang Klasis Rio Sumbar enda. Tuhan Yesus memberkati.